Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug yom. Hnub no Nkauj Yeeb yuav los hais ib zaj dab neeg. Zaj ntawm no mas yog dab neeg na, tsis yog neej neeg. Nws yog ib zaj dab neeg, nws kuj muaj lub npe hais tias tus txiv mus plob no yom. Es peb tib neeg Hmoob ces nws zoo li ntawd na, mloog seb Nkauj Yeeb yuav hais tau li cas. Ua lub siab ntuj ntev mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus seb yuav hais tau zoo li cas pub rau peb mloog ua ke na. Puag thaum ub muaj ob niam txiv sib sib hlub niaj hnub mus ua teb, ces tus txiv niaj hnub mus plob. Ib hmos no nws twb nqa tau ib ob tug nas, plaub tsib tug noog tej coj los ua noj rau me tub me nyuam noj yom. Ces niaj hnub mus plob los yug lub neej yug khov khuas xwb, ces muaj ib hnub ob niam txiv mus ua teb, ces lub hnub qaij nroos puag tid ces tas lub caij yuav los tsev ces leej txiv txawm hais tias, No me koj niam, koj nyob es kuv yuav mus plob na, es koj mam tu nra thiab koj mam coj me nyuam es koj ua ntej mus tsev. No kuv yuav mus plob ib me ntsis seb kuv pom qaib qus tsau tsau tod es kuv mus zov qaib qus chaw pw, ib chim kuv mam li los no ces leej niam txawm hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv no ces leej txiv txawm nkaus hlo rab phom es dua tom ntug teb lawm ces leej niam mam li de zaub npua, de zaub noj mam tu me tub me nyuam. Ces leej niam ev ib kawm zaub npua, haj tseem dai ib tug me nyuam ntawm qab plab, haj tseem tuav ib tug tes, ces leej niam maj mam los txog tsev los ua hmo noj tag, ces leej txiv mus plob rau puag tom hav zoov. Ces leej txiv txawm mus plob ntawm ib thaj chaw, muaj ib yav cav loj loj nyob ntawd thiab, ces muaj ib co hav xyoob, ces qaib qus pw pw tso quav pawg lug, ces leej txiv txawm mus zov qaib qus. Ces leej txiv zov zov qaib qus ib me ntsis, pom kiag ib tug qaib qus ya plho tsaws luag saum tus ceg xyoob. Ces leej txiv tib phom tus qaib qus poob nthav. Ces ua cas ib tug txiv tsov loj loj txawm los nyas qaib qus thiab, ces txawm los pom leej txiv. Ces tus txiv tsov ntawd txawm tib plhaw los mus tom tus leej txiv ntawd sab xub pwg ntuag nrees. Ces leej txiv tus ntsuj plig tib plhaw zaum ntua nram yav cav, ces muab lub tsho hle hlo pov rau hauv av, ces niag tsov nim los muab nws lub tsho dua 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 ntuag tag. Ces nws nyob nram yav cav ces niag tsov muab lub tsho dua dua tag ces niag tsov tso tseg, ces niag tsov khiav lawm. Ces leej txiv mam li nqa tus qaib qus thiab nqa rab phom thiab, ces leej txiv los txog tsev, cas leej niam tsis pom leej txiv li, tus niam tsis pom tus txiv li. Tus txiv los hais lus npaum li cas rau niam los niam tsis pom li, hais lus npaum cas rau tej me tub me nyuam los lawv tsis pom nws li. Ces lawv txawm pheej nroo hais tias, Ab, cas tav no tsis pom nej txiv los li os cov me nyuam, es nej txiv mus dua qhov twg lawm ne? Ua cas yuav tsis los li? Niag txiv txawm teb leej niam hais tias, Koj niam, kuv twb los lawm los mas, kuv twb los nyob ntawm no lawm es muab tus qaib qus no mus tseev hau peb noj. Muab tus qaib qus rau leej niam los leej niam tsis txais li. Los nyob nyob ib hmos kaj ntug lawv mus pw los lawv tsis yaum nws li. Ua li cas los lawv tsis pom nws li. Ab, chim siab heev rov qab mus txog nram qhov chaw tua qaib qus los lub niag tsho nyob tib lub niag lwm thi khaub hlab tag. Mus nyob nyob txaus nrad rov qab los, los txog tsev los poj niam tsis pom li. Ces twb txog rau hnub thib ob, Ces leej txiv rov qab los txog hauv tsev, cas leej niam los tsis hu li, me tub me nyuam los tsis hu li. Ces leej txiv tshaib tshaib plab lawm no, hnub ntawd yog hnub thib ob. Ces leej txiv tshaib tshaib plab ces leej txiv sawv ntawm ib sab qhov rooj ces leej niam tawm hauv tsev tuaj nqa ib phiab dej mus ntov pov tseg. Ces leej txiv txawm tias, Koj niam, kuv nyob ntawm no na, no los niag niam tsis pom nws li. Ces nws thiaj li tsa hlo nws sab tes los tib npuag niag niam sab plhua tias, Koj niam, ua cas koj niam ua txuj tsis pom kuv li na? Kuv twb nyob ntawm no ne, kuv tshaib tshaib plab es ua mov kuv noj na has. Los tus niam tsis pom li ces cia li mob ceev ceev tus niam sab plhu. Ces tus niam qw da lwj da liam tias, Mob mob plhu mob mob hniav li lauj, yuav tuag tiag tiag lauj. Me ntxhais lauj, muaj ib tug ntxhais hlob thiab, mob hniav luaj no ces ntshe yuav tuag lauj me ntxhais lauj. Nqa kiag ib tug xyab mus lawm tom txiv hlob, kom txiv hlob saib ib tug tsawv seb lauj no ces niag ntxhais thiaj li nqa kiag ib tug xyab khiav khiav mus rau hlob saib. Ces hlob saib tsawv tag hlob hais tias, Ob, mus hais rau koj niam na, dab yuav noj yuav haus, dab tshaib tshaib plab, ces dab thiaj ua koj niam mob hniav, ces kom koj niam tua ib tug qaib es ua ib qho mov ces rau rau pem tag ces hu los noj na, ces koj niam hniav zoo. No leej niam thiaj li los txog tsev, ces leej niam thiaj li los, tus me ntxhais los txog tsev, ces thiaj los hais rau niam hais tias, Niam, hlob hais tias yog dab yuav noj yuav haus, dab thiaj ua koj mob hniav xwb es kom koj tua ib tug poj qaib ua ib tsum mov rau dab noj no. Ces niag niam thiaj mus txhom kiag tau ib tug poj qaib nram cooj coj los tua vom siav siav rau kiag rau pem tag, muab kiag rab diav rau. Leej niam hu zoj hais tias, Es koj tshaib tshaib koj yuav noj yuav haus ces kuv ua tau lawm, kav tsij los noj nawb. Koj los noj ces noj rho mob haus rho ntsaj kom kuv tus hniav zoo os no ces leej txiv los zaum ntua sab pem noj mas nim noj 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 tsau haus qaug, ua cas tus qaib tsis nqeg li lauj. Noj npaum cas los phaj mov nyob phaj mov li qub, tus qaib vom nyob li qub, leej txiv mas twb dua rhe tej niag sab ncej puab noj tag, tsau tsau lawm los niag qaib tseem nyob tib tug niag zoo li qub ces hais lus npaum cas leej niam tsis pom. Ces hmo ntawd leej txiv rov qab mus pw nram no leej txiv lub tsho lawm. Ces tag kis kaj ntug ces leej txiv xav zoj hais tias, Ab, nim ua npaum li no los kuv tus poj niam yeej tsis pom kuv li. Ntshe yog kuv tsis hnav kuv lub niag tsho es kuv tus poj niam thiaj tsis pom pob. Hnub no ces muab lub niag tsho no coj los hnav seb. Ces muab lub niag tsho ncho ncho tas, khaub khaub hlab ntuag ntuag xwb pwg. Ces thiaj muab lub tsho rov qab los looj rau los hnav rau ces mam li muab rab phom nqa, ces los tsev lauj thib ntawd. Hnub ntawd yog hnub thib peb ces leej txiv kaj ntug hu ces leej txiv los. Los txog puag tim ntug zos ces aub tom tsawj zis ntag lawm thib no, aub tom tom vwj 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 no, ntsia ntsoov tim ncauj ke ces no cov me nyuam tawm plaws hauv tsev tuaj, ces leej niam tawm plaws tuaj thiab ces leej niam tias, Me tub, me ntxhais, aub tom tom li, mus xauj seb puas yog nej txiv los no ces me nyuam tawm plaws mus xauj cas leej txiv kwv tib rab phom nkag nkuj nkoos txog tim ntug zos tiag. Ces cov me nyuam hais tias, Niam, peb txiv los lawm os. Ces dhia zom zaws mus tos ntag lauj, dhia zom zaws mus tos mus dai, tus yuav dai sab tes twg los muaj. Ces cov me nyuam dai dai tus txiv los txog ntawm hauv tsev ces leej niam tawm plaws tuaj tias, Koj txiv, ua li cas koj yuav mus ntev ua luaj li os, es koj los lawm los es koj mus dua qhov twg lawm na? Ces leej txiv thiaj li mus rub rooj zog zaum kiag hauv tsev ntawm ntug cub. Ces leej txiv thiaj hais rau leej niam hais tias, Koj niam, kuv twb los tsev lawm ne, kuv twb los tsev, koj twb tua ib tug qaib ua mov rau kuv noj tag es kuv thiaj rov qab mus lawm. Tab sis twb yog kuv mus plob es kuv mus tua qaib qus ces kuv tib phom qaib qus tuag kiag, poob nthav ces ib niag txiv tsov loj loj dhia los muab kuv tom. Ces kuv muab kuv lub niag tsho hle hlo rau niag tsov ces kuv tib plhaw zaum ntua nram cav. Ces no tsov muab kuv lub niag tsho dua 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 ntuag tag, ces kuv thiaj li, nim no, kuv thiaj li tsis hnav lub niag tsho. Ces kuv twb nqa tus qaib nqa rab phom los, los nej yeej tsis pom kuv li, hais npaum li cas nej tsis pom kuv es. Kuv hais hais koj tsis hnov es kuv thiaj tib npuag koj sab nyuag plhu na. Txawm mob mob koj hniav es koj thiaj mus no kom hlob lawv saib tsawv es koj twb tua qaib ua mov rau kuv noj tag, es kuv thiaj li rov qab mus puag nram kuv qhov chaw plob. Ces kuv xav xav es kuv thiaj li mus muab kuv lub niag tsho coj los hnav, es kuv thiaj li rov qab los nej mam pom kuv na koj niam. Niam hais tias dag ua luaj na koj txiv. Koj niam, koj hais tias dag no ces koj saib kuv sab xwb pwg no mas, tsov twb muab kuv lub niag tsho dua dua xwb pwg twb ntuag tag lawm es kuv lam muab khaws hnav xwb ne no ces niag niam thiaj li plhws zog niag txiv sab xwb pwg no ntuj. Sab niag xwb pwg twb lwj tag, tsov twb muab sab niag xwb pwg noj tag ho yoov twb nteg qe dawb vog ua kas npau xi. Ces niag niam mas tias koj txiv, cas koj sab xwb pwg yuav mob loj ua luaj li os no ces niag txiv mam li hnov mob ces niag txiv mam li quaj ua lwj ua liam nti huam leej huam ceem, huaj cheej ntsos yuav tuag tiag tiag lauj, mam li mob mob tuaj lauj. Ces niag niam thiaj li mam mus nrhiav tshuaj los pleev thiab mam li ua neeb kho ces leej txiv thiaj mam li zoo rov qab los nrog leej niam ua lub neej sib sib hlub. Ces peb leej tib neeg tam sim niaj hnub nim no los peb lub cev nqaij daim tawv nws yog peb lub tsho xwb. Ces yog hnub twg yus muab yus lub tsho hle hlo pov tseg, ces yus tawm plaws tus me ntsuj plig lawm ces yeej tsis muaj leej twg pom yus lawm na. Ces yog thaum twg peb hle peb lub tsho lawm ces peb tsis yog leej tib neeg lawm es tej neeg thiaj tsis pom peb. Yog thaum yus rov qab khaws yus lub tsho hnav ces yus thiaj li rov qab yog yus tus tib neeg li qub. Ces zaj dab neeg los xaus tso tseg li no, es peb sawv daws rov qab mloog dua rau lwm zaj na.